Дайындасын, жүтіп бақты адамды ұлғыр, қалымайлы ұлғыртан, бұйыр академия. Ikki ko'pga bir jarayonda to'xtatdi. Екі ұпай қызылға. Талап екі. Жоқ тұрға жоқ. Талап екіске, және Магомедовымызға кетті. Еске тұрғай. Лекер жақында сақталай әкетті Бішкек қалыңыз, Мұрат Атастан, Бішкек 500 сол. Еті сек ұлып тезеге күнде әзіпті. Thank you.
Опа! Все вступает на заслана. Вот с каким-то